My people, Ebo Naija Mama don burst out again to come show una this beautiful thing wey be say I love so much. I believe say many of una go dey look this say which one be this one na? Mostly the Indomie generation. Dem no know wetin dey go on for here. Abeg, if you be Indomie generation, make you waka go sit down first. Make the one wey be say dem chop strong strong food that olden days, make dem come carry chair, make dem sit down. Ehen. This two wey una dey see for here so na clay. Na dem take mold all this block wey una dey see for here so. Clay. Many of una no go know clay o, but those wey know am, dem know wetin I dey talk about. You see wetin dem dey do for here so, eh? Na house na dem wan use this clay take build so. Dem dey do am like say na real block. Una know say the generation wey we dey now, we no know where we dey waka dey go again. But we know where we dey come from o, even if we no know where we dey go now. You see as dem dey mold am like normal way wey dem take dey mold block, wey dem use cement and sand take do. But you see am now, you know say cement and sand now, dem don over cost o. Na im people wey be say dem dey think wella, dem come say make we go back to our root, because olden days time, na this kind clay na dem take dey mold house in those days. Na our forefathers use take mold house wey dem stay, wey dem take born us. But today, people come talk say no, we don pass that stage, we don upgrade. But the upgrade wey dem say we upgrade so, me I no dey see the head, I no dey see the tail. Na im come make dem come dey use block and cement take dey build house. But now wey dem come talk say cement and sand na only for the rich. The rich, when I say the rich, una understand the people wey be say dem fit dey spend, but dem no go dey look back. Dem fit buy one bag of cement sell 50K, dem no worry. But the one wey be say una know now, wey dem go hustle 1 naira, 2 naira before dem go do something, dem come talk say no, make we go back to our root, make we go use clay take begin mold block, take dey build house. Una dey see am now. This one na hostel na dem wan do so. Una see the way the place fine. How una go see this kind thing una no go admire? Na hostel na dem dey use this clay dey build dey go so. Hey, my people. Dem say when the desirable is not available, the available become desirable. Na be wetin we dey for here so. This house no fine? And me, I dey look am my own see the way this thing take straight fine like this. Even fine pass block for my eye o. E fine pass normal cement and sand block. Una dey see am so. Abeg, make we go back to our root. But one thing wey I come dey reason be say, una know say this clay so, no be everywhere e dey o. E no dey everywhere like this o. Place like Delta State now, I no sure say this kind clay dey like that well well o. Abeg, I stand to be corrected. But my place for Edo State, we get clay well well. Till tomorrow night, if you see some kind house, dem even bomb e come meet those house wey dem use clay take build. Till tomorrow, the house dem still stand gidigba. But I come dey still dey get small small fear o, because I remember say those house that time, some of them dey tear. Some of them dey tear. I no come know wetin make dem dey tear o. Abi dem no come get the tactics that time to do am like this. Una know say as day dey break, things dey develop, people dey get more sense. Maybe this one fit better pass that one that time o. Abeg, as una say make we go back to our roots so, make una make this thing dey more stronger than that ancient days own. Although, like I tell una say some still dey gidigba till now o. Abeg, make we begin try this one. Those wey dem say una no go let us sleep, we no go drink water put cup for ground, na dem na go dey there, because this clay na we wan go back to now. Make we dey use am. This one na wetin Baba God give us free. No be one be say we go dey do artificially. Ehen. Make we begin use this one. Make we see whether dem no go carry cement go 1,000 naira, even 500 naira for one bag. Ebo Naija Mama, you don start o. Yeah, that one wan take happen. Yeah, wan take happen. Anything wey come for Nigeria no dey come o. Abeg una, bye bye.